Iqela labantu abangenamakhaya libuyele ezitalatweni zase Rhawutini nangona kumiswe ngxi iintshukumo eMzants'Afrika. Oku kwenzeka nangona isebe lophuhliso lwentlalo yoluntu beliqinisekise ukuba bonke abo bahlala ezitalatweni bazakuthuthelwa kumakhaya azakubagcina ebudeni bale lockdown. Sele ifuna ukuba nguqhelekile ngoku into yokubona abantu abangenamakhaya bebuyele ezitalatweni itshitshilile apha eRhawutini. Kaloku kubonakala mhlophe kokuba babuyele linxele likaketsekile kuba bacela amalizo kubaqhubi abaliqaqobana noko. Bengafuni ke kambe ukuthetha nathi kumabona kude kuba bayayazi ukuba batenxile emthethweni ngokuba babesezitalatweni ngoku. Because we as a motorists are on the road every day and we saw the initiative of the people standing on the robots and stuff, they haven't got the opportunity that we've got that's in-house, and they can make us themselves a supper or something hot. So what we're doing today is just go around and give some people a cup of soup, a warm cup of soup, two slices of bread. Urhulumente wephondo kuzanyanzeleka okokuba aqinisekise okokuba izicwangciso zakhe zokuqwalasela abantu abangenamakhaya zibekwe etafuleni ze bangabuyeli ezitalatweni. It's a matter we have also asked our national government to prioritize. So as we deal with the health measures to deal with COVID-19, we also need food security measures to ensure that our people who many of whom are really now complying, a lot more people are complying, but they need to be assisted with food supply. Ukanti ke le nkqubo yokumangxi kwezinto kweli lizwe izawuqhubela phambili de kube sekupheleni kwale nyanga. Ndingu Abongile Dumako kwiindaba ze SABC eRhawutini.